Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәҳардыруеит амчыбжь иаҳнаҭаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: абгалаџқәа рзы шәарыцара, аԥаратә ҳамҭа ацуп. Италиатәи ақәыргыламҭа, аҿартә театр аԥхьарбара рҽазыҟарҵоит. Зџьынџь аназмыжьыз, Ӷәырзалиа рҭаацәара. Абарҭи егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Очамчыра араион иахьаҵанакуа абна иамоу анхаҩы аԥхасҭа изҭо агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара еиҵазтәуа ашәарыцаҩцәа аԥаратә ҳамҭа рзыԥшуп. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит араион ахадара, есхәаша араион аветеринартә маҵзурахьы ашәарыцаҩцәа рԥыхьашәа наргоит. Убри аан абгахәыҷқәа рлымҳаи рҵыхәеи хҵәаны инаргозар, абга ахы наргароуп. Иҳаҩсыз ахәаша ари аус аганахьала раԥхьатәи дкыларатә мшын. Убри аҟнытә ҳҭыхратә гәыԥгьы ари адкыларатә ҭыԥ иаҭааит. Абар уи иалҵшәахаз. Тхьыново, Тапҷлоу ҳәа ақыҭақәа жәпакы рҟынтә ашәарыцаҩцәа иҭадырхаз агыгшәыгқәа ҩашьара зқәым рҟәых аветеринартә маҵзурахьы иааргон. Витали Ҳаҭхәа шықәсык иалагӡаны иишьыз абгалаџқәа рлымҳақәа иԥхьаӡоит. Иара иҳәоит, алақәа иман ашәарыцара дшыҵыҵуа, џьара-џьара ашьацҳәақәа шизгыло. Иахьа хәлаанӡа ари аус уаамҭа узақәырӡуам, аха агыгшәыгқәа рышьҭашәарыцара иақәҳарӡуа аамҭа аҟәрышь аанашьҭуазар, уи ус бзиоуп. Анхаҩы абна аԥырхага ду инаҭоит, агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара кырӡа ирацәахеит. Иахьа ҳаидгылан абна ҳмрыцқьар, сасык дааир изцәыраҳго ҳмоур ҟалоит. Ҳаҩны ааигәа-сигәа ашьацҳәақәа сымоуп, ашьацҳәала, нас алақәа ҳамоуп, сгәылацәеи сареи ҳнашьҭалоит шьыжьла хәылбыҽхала, зҳәаз еиԥш, ус хәыҷ-хәыҷы. Ицәгьоуп ари ашьҭалаха змада иахьа хәлаанӡа уаҩы иуаха. Аҩны ҳауп, усгьы ду ҳакәтқәа ргоит, ду даргьы ҳшьа ҳуеит нас. Аи, акы ҩба наҳшьуа ауп шәақьла, ус ашьацҳәала акы ҩба уигьы нас, ишақәшәо еиԥш. Ашьацҳәақәа рацәаны иҳамаӡам, ашьацҳәақәа иҳамаз ажәытәтәиқәа сыман сара, саб дшәарыцаҩ дуӡӡан, дыбназон, икуан, иҳаман, абас аибашьра ашьҭахь 50 ашьацҳәа иара иҭынхаз, инхаз сыман, аха ибжьысит зегьы хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы. Ашҭа инҭшәаз уара утәы акәӡам. Икәтума, икәакәшьума, икәатоума, нас аҩны ауасагьы нумҵар, нас ақыҭа аҟны ҳанхоит. Нас абас хәыҷы ацхыраара ҟалар, ауаҩы иаҳа игәацԥыҳәоит, ҟамло патронак злааихәо шаҟара иоур, ашьацма быжә аухәозар, 100 мааҭк иаԥсахеит, уигьы аԥара иаԥсахеит. Очамчыра араион аветеринартә маҵзура аиҳабы Ахра Амиџьба иҳәоит, араион ауааԥсыра агыгшәыгқәа рзышәарыцаразы аԥара ршәоит ҳәа заҳаз активла рхы аадырԥшуа ишалагаз. Макьана мчыбжьык ауп иҵуа алаҳәара ҟаҳҵеижьҭеи, иахьазы иааргахьеит 48 абгалаџи қәыџьмаки рлымҳақәеи рҵыхәақәеи. Араҟа иаԥҵоу акомиссиа ирыдкыланы ашәҟәы ианҭаргалалак ашьҭахь асанитартә нормақәа инарықәыршәаны иаҳбылуеит, иҳәоит Амиџьба. Хәҩык, фҩык рҟынӡа ааихьеит. Аусура амш нҵәаанӡа иҵегь иааиуазар акәхап ҳәарас иаҭахуи, насгьы ари аинформациа рымоуижьҭеи хымшҟа, ԥшьымшҟа роуп иҵуа, макьана иззымдыруа рацәаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегь еигәныҩны ауаа ирылаҵәар ари аинформациа раҳар, иҵегь ирацәахоит. Есыҽны иҳадаҳкылалаӡом, убыс азгәаҳҭеит, есхәашала амчыбжь анҵәамҭа азыҳәан иааргаларц, иҳадаҳкылаларц акомиссиа зыӡбахә сҳәаз алахәуп. Ҳаицахәаԥшуеит, еицҳадаҳкылоит, ақьаадқәа хаҳарҭәаауеит, ашәарыцаҩ дцаны ҳара ҳбанк аҟны, ара ақалақь аҟны иҟоу абанк аҟны, ареквизитқәа зну асчиот знык ауаҩы ихы иаирхәар алшо ааиртуеит. Абгалаџ 1500 мааҭ азыԥҵәоуп, абгаҵәҟьа ақәыџьма ҳәа зышьҭоу, уи 7000 мааҭ рҟынӡа азыԥҵәоуп. Абгасса, абгахәыҷқәа ҳәа зышьҭоу, урҭ ҳадаҳкылаӡом, урҭ ари аҟәрышь аԥара азылҩаарахьы иадмырбаӡеит. Аԥара ззыршәо абгалаџқәеи абгадуқәеи роуп. Абри аус ҳазҿу инеиԥмырҟьаӡакәа лассы-лассы иҟаҵатәу усзар ҟалап. Анхаҩы иџьабаа рацәаны алыҵшәақәа, аалыҵқәа маҷуп. Нас дрыцҳами, арахә ииааӡаз аԥстәы аԥсаатәгьы агыгшәыгқәа рыла иԥхасҭахар. Анхацәа ирҳәоит, ас еиԥш аԥаратә ҳамҭа ахьабжьыргаз ашәарыцаҩ игәы шышьҭнахуа. Акы ирахә, ишәахә, иԥсаатә зҳәаз еиԥш еиқәхоит, ҩбагьы иахьа ишәақь злеиҵаиҵаша ирҳауеит. Арҭ бгалаџқәоуп, ҩба ртәы, ҩба сшьит, уи исшьит, иҟоуп, исыцәцақәаз ауп, арҭ зегьы нас узрыхьӡома? Ирацәоума аахышә? Оо, ишԥаҟам, сыџьмақәа зегьы ықәрымгахьеи. Бгалаџқәоуп, аха арахәгьы ирзыҵҟьо. маҷны, зымч маҷқәоу ԥыхха иргоит. Очамчыра араион аветеринартә маҵзура аиҳабы Ахра Амиџьба иҳәоит, иҳаҩсыз ашықәс азы ас еиԥш аԥаратә цхыраара аҟаҵара шрылымшаз, аха егьа ус акәзаргьы ашәарыцаҩцәа еидгылан рхала агыгшәыгқәа маҷымкәа индырҵәеит. Уажәыгьы алыҵшәақәа ҳарзыԥшуп, иҳәоит Амиџьба. Гәыкала иазасҳәарц сҭахуп, ҭабуп, иахьа абри аус ахаҵгылара зызуз иазхәыцны аҟәрышь азылырҩааз иацныҟәаз зегьы, еиҳараӡакгьы араион ахада Алхас Зураб-иԥа, аветеринартә маҵзура аҟынтәи ашәҟәы ҳҩит, ақыҭанхамҩа аусбарҭа аҟынтәи ашәҟәы рҩит, иара дацныҟәаны, хадас ишьҭыхны, краамҭаӡа иашьҭан аус. Иахьа ишыҟоу жәбоит, аҟәрышь ҳзылырҩааит. Ауаа дҳархәартә еиԥш, сара убыс агәра згоит, сақәгәыӷуеит, илыҩаауа аҟәрышь хәыҷ цқьаны, иахьынӡахәҭоу ахырхарҭа аҭаны, ашәарыцара напаҟынӡа инаҳгартә еиԥш. Ашәарыцаҩ иԥыхьашәаз агыгшәыг ахәҭақәа иманы аветеринартә маҵзурахьы данааилак, мчыбжьык иахымгакәа уи иақәу аԥара изахыԥхьаӡалахоит. Ҳәарада, уи агәахәара инаҭоит аҽазнык аныҵыҵраз. Фатима Гергиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акомедиа ҿыц Аԥсны азы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә ртеатр ҩаԥхьа шәзырлахҿыхша акомедиа шәыднагалоит. Адраматург Едуардо де Филиппо иҩымҭала иқәыргылоу апиеса «Филумена Мартурана» аԥсуа хәаԥшҩы изнагаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Рашәарамза 10 рзы раԥхьатәи аԥхьарбара азгәаҭоуп. Ишәыдагалоит анҵамҭа. Алашара ҭааӡа асцена арлашоит, цхыраагӡаны, еишәак аҟәардәқәа нацны игылоуп. Актиорцәа улаԥш рацәак здымхало маҭәала еилаҳәоуп. Асцена агәҭаны хадара ауеит атекст, актиорцәа рцәаныррақәеи урҭ рхаҿсахьақәеи ахәаԥшҩы иҟынӡа инеирц азы. Адәылҵырҭа абаҟоу абра? Ушьапқәа шьҭоумырҳәаз алан уанныҟәо! Ҩыџь, акаҳуа ҳзыҟаҵа. Избан иазго? Уа, иҳамаӡами? Мап, иҳамаӡам. Иацтәи ауп иаанхаз. Аҿарацәа роуп асцена зтәу, ихәмаруеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәа. Дара иаарласны дасу шәгәаҵақәа ирҭалоит, ишәыздырхиоит италиатәи адраматург Едуардо де Филиппо иҩымҭала иқәыргылоу апиеса «Филумена Мартурана». Иара комедиоуп, аха аҭыԥан аҳра ауеит амелодрамагьы. Ари аспектакль аҟны ихадоу афырхаҵа ихаҿсахьа назыгӡоит, иара абри апиеса, аспектакль иқәҳаргыло еиҳарак ҵакыла изызку убри ауп, ауаҩы иаамҭа, иԥсҭазаара аҟны ихы ишаирхәо еиԥш, нас аҭаацәара, абри аҩнаҭа, ахшара, азҳара ԥхьаҟа ауаҩы даҿиарами иԥсҭазаара аҟны, убри аамҭа иалагӡаны дызхьымӡақәоз аҭагылазаашьақәа абри аспектакль аҿы иаарԥшуп. Уи имариоу роль ыҟаӡам. Ҳәара аҭахума, зегьы аџьабаа аҭахуп, аха ароль хадақәа уи аҭакԥхықәрагьы еиҳа еиҳауп. Есымша иҿыцу ароль агәыхаҭхаҭра изасуп, хымԥада. Ахҭыс рызкуп хаҵеи ԥҳәыси, дара еицынхоит 25 шықәса. Афырԥҳәызба хада Филумена Мартурана аԥсҭазаара хьанҭа дахысхьеит. Лара лыԥшәма амал имоуп, убри аан ауаа ираҭәам аԥсҭазаара мҩаԥигоит. Ус иаалырҟьаны, иара иаҳа иқәыԥшу аԥҳәыс дигарц иақәикуеит. Ари заҳауа Филумена дақәшаҳаҭхаӡом илҵра. Амц иалҳәоит, ачымазара бааԥс лымазшәа. Уи нахыс зегь иреиҳау лымаӡа аалыртуеит, иара иҟынтәи ахшара дышимоу. Руаӡәы уара дутәуп. Иеихакы! Ари аспектакль аҿы сара инасыгӡоит Розалина лыхаҿсахьа, Филумена ларӷьажәҩа лоуп лара. Исҳәарц сылшоит, ари аҩыза аперсонаж раԥхьаӡа акәны сара сыхәмаруеит абри апиесаҿы. Арежиссиор убасҟаара уҩнуҵаҟа иумоу уцәаныррақәа цәыригоит, уара ухаҭагьы узԥшӡым, абри амомент азы, абри абыржәы ицәырҵуеит ҳәа узԥшӡым. Иумоу уҩнуҵаҟа, нас аԥсҭазаара иунаҭаз абаҩхатәра иааирԥшуеит. Еицалаҳхит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, избанзар, нас, ҳара ҳаԥхьеит атеатр аҿы. Ҳанаԥхьа ҳара иаҳгәаԥхеит. Аҿар ртеатр аамҭа-аамҭала аус рыцыруеит Урыстәылантәи арежиссиорцәа. Убас ааԥхьара имоуп Урыстәылатәи атеатрқәа рҿы 40 инареиҳаны аспектакльқәа ықәзыргылахьоу Андреи Шляпин. Иколлегацәа рҟынтәи аԥсуа ҿар рацәарыла ишьақәгылоу рхатә театр аус шауа анеиликаа, игәы Аԥсныҟа ихеит, рхықәкқәа еиқәшәеит, ақәыргыламҭа рҽазыҟарҵоит. Они понимают меня, я отчасти уже начинаю понимать их, не зная особо абхазских слов, но всё равно мелодика речи входит. 1,5 месяца я уже нахожусь в Абхазии. Отдельные слова какие-то знаешь, по пьесе ориентируешься, понимаешь, в каком моменте мы находимся, то есть недопонимания нет. Ну, мы добавляем своими фантазиями определёнными, там есть Филумена в молодости, например, есть человек, который не может найти выхода, метафорически достаточно. Всё равно любое общение с пьесой — это диалог с автором и предполагаемый диалог со зрителем. Ну, театр вызывает какие-то эмоции. Если хотеть провести вечер за улыбками, слезами и каким-то, на мой взгляд, в финале добрым расположением к этому миру, человек ведь, если цитировать великих, ходит в театр для того, чтобы оставаться человеком. Есть кому сочувствовать, есть кого любить, есть кому сопереживать в этой истории, на мой взгляд, это всегда интересно. Рашәарамза 10, 11, анаҩс 25 рзы, иагьа ус шәымазаргьы, уи ааныжьны, шәымҩахыҵ Аԥсуа театр ахыбра ашҟа. Шәгәы дырԥшаауеит, шәагьдырччоит аҟыбаҩ ҷыда злоу аҿар ртеатр актиорцәа. Шәара ишәауеит алшара актиорцәа рааԥсара иақәнаго ахәшьара аҭаразы. Зегь реиҳа ҽыԥшӡоу, са сшәыҳәоит исызлашәҳәа. Уара! Сыбжьы угәамԥхаӡеи? Арҭ саргьы исҳәоит. Наала Чхинџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаҩстәи ҳанҵамҭа рызкуп Ӷәырӡалиа рҭаацәара. Дара нхоит Очамчыра араион, Лашькьындар ақыҭа. Аибашьраан рыҩны рыблит, аха Аџьынџьа ааныжьны џьаргьы имцеит. Иахьа Анцәа ишиҳәара инхоит, рхатә џьабаала рхы ныҟәыргоит. Ӷәырӡалиа рҭаацәара дырҭан сколлега Фатима Гергиаԥҳа. Ашҭа ҭбаа ҭыцәӡа, аҳауа зҩыда, аԥсабара аԥшӡара, арахә ашәахә унапы злоукуазаалакгьы зегьы гәыблыла уаназнеиуа иуқәманшәалахоит. Ақыҭа аԥсҭазаара егьа аџьабаа ацзаргьы, уи ԥсыршьагоуп, рҳәоит иахьеи уахеи анхара знапы алаку. Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭа аибашьра ашықәсқәа раан имаҷымкәа ауадаҩрақәа хнагеит, аха егьа ус акәзаргьы, ари ақыҭа иалҵны ицаз рхыԥхьаӡара маҷуп, рыҩнқәа шыблызгьы ҿыц анхара рнапы адыркит. Урҭ ируаӡәкуп Ӷәырзалиаа рҭаацәарагьы. Борис Ӷәырзалиеи Хатунеи хҩык арԥарцәа рааӡеит, иахьа ҩыџьа аҭаацәара иалалахьеит, ҭаацәала зегьы ақыҭараҿы инхоит. Аибашьра ашықәсқәа раан рыҩны блын, аха рџьынџь ааныжьны џьаргьы имцаӡеит. Борис ари ахҭыс анигәалашәо илаӷырӡқәа аахаҟәҟәалоит, иҳәоит, ацарҭа шрымазгьы, аибашьраҿы иҭахаз иашьа ажәа рниҵеит, аҩны ҿыц ргыланы ргәараҭаҿы анхара ишалаго, ус иагьыҟарҵеит. Абра аибашьра анцоз сашьа дыршьит, абра ҳиит, ҳаацит. Аҩны рыблит, аха иҟаҳҵоит, иҳәеит да. Убри аганахьала исҭахымхеит абри ааныжьра. Царҭақәа аан маҷхәызма, иҭацәын, ауаҭахқәа, аҩнқәа ҭацәын, аха џьарамзар-џьара ҳамцеит, иара убра, убри аҩны иҳарҭазгьы ԥшьышықәса рымбра саб дцеит, дааит. Ашәыр, ақәыр ибзианы иҟалон. Аӡахәа ааҳгон, ажь ҿыхны иааҳгон, аха сара исҭахымхеит. Абрахь ҳџьынџьахьы ақыҭа ҳабла иҳацхраан, иаҳхыбит, абыржәы иахьынӡажәбо абас иааҳгеит. Аибашьра аҩны аныбла, абра авагон игылоу жәбоит, абра иааҳган, иҳаргылан, аҿаԥшь аҭаны, ажәытә аҿаԥара рҳәон, убри аҭаны, нас харамшәа абас 15 шықәса рҟынӡа убраҵәҟьа, нас аҭаацәара саланагалеит убысҟан. Ахәыҷқәагьы убри аҩны ҳааӡеит, нас хәыҷ-хәыҷы иаҳа анапҟьарҭа ҟалеит, седра усурҭақәа ҟалеит, џьара армыҟьахь аҟны угаргьы иаазхәо зегьы ус, абас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы абранӡа ҳаинҳауп. Ақыҭа уалҵ уанца, егьа усурҭа умазаргьы, абра агәылацәа сымоуп, Қәарсиаа, шәарҭгьы абра аӡәк ателевидениаҿы аус ауеит, абра иазхәаша иаауеит, русурҭа ыҟоуп, руаҭах ыҟоуп, анцәа ишиҳәара ыҟоуп. Абраҵәҟьа, нас, ааигәа шәмааиӡеит шәарҭгьы, абригьы, нас, убра аҩнаҭа далахәуп, ахәаша анбааиуа, абрахь ҳанбаа ҳәа иҟоуп. Уи ԥыхьа хәыҷы аамҭақәак аан, аха абыржәы иҟақәоуп араҵәҟьа, ақыҭақәа рахьы еихаз ыҟоуп, иаҳа анхара-анҵыра. Иахьа Борис ихы дақәгәырӷьо дыҟоуп ақыҭараҿы, уанынха зегьы умазароуп, арахә, ашәахә, аԥстәы, абаҳча, ажәакала, ухы ныҟәугароуп. Умаашьар зегь ҟалоит, иҳәоит анхаҩы. Иахьазы иара акырпыжә лаҵаны имоуп, абар, 15 шықәсоуп даҿуижьҭеи. Анхаҩы иҳәоит ахы шыҭнаго. Арахә адәахьы иауҳажьтәуа 18 рҟынӡа ыҟоуп. Акамбашьқәа аламҵакәа, акамбашьқәа абыржәы, нас, ҳазыԥшуп, абри жәымш 20, 15 мшыла 4 рҟынӡа ихарантәы абас. Амхқәа шәцәаӷәахьоума, изеиԥшроу? Амхы ацәаӷәарақәа ҳрылымгац, амш цәгьа иахҟьаны, овес ҟаҳҵоит 10 шықәса раахыс, абар абыржәшьҭа ирыхтәуп, аха аамҭа иунацыз. Ҵыԥх абраҵәҟьа акарпыжә сыман, сынтәа аԥсы сыршьоит, аҳәарақәа ҭоуп. Егьыс наҟ адгьылқәа ҳамоуп, иҵегьы ирацәаны уахь илаҳҵоит. Иахьа аҳәынҭқар ишалшо ала ақыҭа азхьаԥшра анаҭоит, жәаҳәарада, уи гәышьҭыхгоуп, иҳәоит Борис. Аҭаацәара ду аҿы зегь раасҭа ихадоу аҳәоу еиқәшәара ауп, иҳәоит анхаҩы. Иахьа схы-сыхшара зегьы ҩнык аҿы ҳаҟоуп. Макьана аӡәгьы изцәырымҵыц азҵаара хазы ацара, ҳаҩны дууп, ҳакуеит. Аха ус еиԥш азҵаара цәырҵыр аӡәгьы мап икуам. Иахьыҟазаалакгьы рдацқәа рахьоуп иахьыхынҳәуа. Ус ишеит Анцәа, иҳәоит аԥшәма. Ҳәоуеиқәшәара анаҟалагьы макьана арҭ ихәыҷқәоуп, ҳазхара амоҭацәа дҳамбарац, иаҳбаша ыҟоуп, уажәы аиҵбы арра дыҟоуп, уи дааны убри аҭаацәа далнагаанӡа аӡәгьы џьаргьы дсышьӡом, ҳакуеит, маҷхәым аҭыԥ ҳамоуп, адәы ду ыҟоуп, егьиуп. Аҭаацәараҿы ихадоу уи уаҟарақәа исыздыруам, аха ихадароу, ишԥарҳәо, аламыс, апату, апату еиқәҵара, абриоуп. Аиҳабы ииҳәо аиҵбгьы ихеиҵароуп. Иахьаҭаху ани аиҵбгьы џьара аиаша ахьиҳәақәо аҳәоуеиқәшәара. Ажәакала, абас ауп. Аҩны аԥшәмаԥҳәыс Хатуна лакәзар, аҭаацәара аҿы аиҳабы-еиҵбы аилкаара ыҟазар шакәу азгәалҭоит. Иахьа ҩыџьа аҭацацәа ҩны исзыҩноуп, аха дара сыԥҳацәа реиԥш сырзыҟоуп. Иахьа акрыгхар, уаҵәы идыриашоит. Снапқәа рыкәыршан искуп, убасҟаноуп аҳәоуеиқәшәара аныҟало, лҳәоит лара. Избанзар, аԥҳацәа анаҟам, инаумам, аԥҳацәа реиԥш иуԥхьаӡоит ахәыҷқәа, ҳаӡӷабцәа роуп. Ак ҳагхаргьы даргьы акрыгхаргьы ҳгәарҭоит. Седра пату ҳақәырҵоит, пату рықәаҳҵоит. Ани аби реиԥш ҳарбоит. Ҳаргьы нас аиҳабы данаҟаз аҵасқәа уиаҟараны ҳзеилымкаауаз ыҟоуп, данҳагха еилыскаауа сҿынасхеит, избанзар илҳәоз лажәақәагьы сазхәыцуеит. Ашьжьымҭан саҩагылеит, сҿы снапы ӡәӡәаны, скаҳуажәны, аҭацацәа гылаанӡагьы скаҳуазжәыроуп, избанзар сыжәқәа рахь сцоит азыҳәан. Нас аҭацацәа ангылалак, еиҭа ирыцызжәуеит, игылаз аԥхьа ицызжәуеит, нас ашьҭахь игылоугьы ирыцызжәуеит, избанзар ргәы ҟауҵароуп, аӡәы ицәымжәыргьы игәы иалсуеит, ҳаиԥшны ҳцалартә еиԥш сҳәоит, егьысхыччом. Хатуна иаҳлырбеит ихыхны илымоу ақәҷарақәеи ашәишәиқәеи. Илҳәеит абна акырӡа ишырԥырхагоу, аха егьа ус акәзаргьы, зегьы ирызхаша сааӡоит, лҳәоит дахлафаауа. Иауҵари, нас, ԥыҭк сцәыԥсит, аха хәыҷык еиқәсырхоит. Ҵыԥх иаҳа сеиӷьын, сынтәа имаҷуп, аха нас исымоу са исызхоит. Нас ранацәа анрыҵысхуа ауп. Ааи, саҟәыҵхьеит, уи ԥахьа иҟаҳҵон, аха уажәы акомбикорм цәырҵижьҭеи акомбикорм дара ртәы ыҟоуп, старт ахьӡуп дара ртәгьы, нас акәакәышьқәа ртәы хазы иҟоуп, ақәҷарақәа ртәгьы хазы иҟоуп, сыздырам. Аха иааӡоуп. Ихысхуеит 100, 150 ақәҷара, акәакәышьқәагьы 80 раҟара, зегь шьны иааиуагь исҭоит, ҳаргьы ҳфоит, абри ҳаҿуп. Ақыҭараҿы нас аӷьара уаҟазароуп, нас унапы еилыҳәҳәаны аус уур, иуцааиуеит. Нас иааҳхәогьы ҟалоит, аха еиҳарак ҳамчала. Ауҭра акәзар, араҟа картуш бзиан ианаалоит есышықәса, анашеи помидори ҟаҳҵоит, аха аџьабаа ада бзабаа ҳԥымлеит, лҳәоит Хатуна. Парпыл ҳа ҳтәы ҳауеит, ҳа иҳазхоит, егьыс акартошка нас иҳазхара ҳауеит афатә. Ибзиан, аҽаҩра шәнаҭома? Қо, қо. Иаҳҳәап, абри адгьыл аҿы шәааҭыжәгар шәылшои? Сыдра усҵәҟьа игәасымҭац, аха сынтәа еиҳаны иҟаҳҵеит, аха ибылны ацара иаҿуп, сыздырам, анахьтәи аганала ибылуа аара иаҿуп, амш цәгьа акәу изыхҟьо сыздырам. Уҭра аҵаразы парплоуп макьаназы исымоу, егьыс ахәы хәыҷык сымоуп. Ҳәара аҭахума, ақыҭаҿ иҟоу абарақьаҭра атәы. Егьа џьабаа ацзаргьы, алыҵшәа анубалак иуханаршҭуеит, уаҵәтәи амш азы даҽакгьы уҽазукуеит. Ақалақь аҿы инхо изы ақыҭа ԥсыршьагазар, анхаҩы изы аџьабааи аԥсшьареи реимадара ауп. Иахьа ақыҭаҿы ахәышҭаара амца еиқәнаҵы, ҳаԥсуара, ҳҵас, ҳқьабз, ҳбызшәа ахы ахьыҵнахуа ҭыԥны иҟазаауеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Донецктәи Жәлар Республика акультура аусзуҩцәа рзанааҭ еидгыла анҭыҵтәи асеминар мҩаԥысит Аҟәа. Уи алыршахеит аекскурсиа мҩаԥгаҩы Дмитри Акәыциа ибзоурала. Донецктәи асасцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны акультура аминистрраҿы аиԥылара мҩаԥысит. Уи иазкын атуризм аганахьала аусеицура. Анаҩс асасцәа асахьаҭыхратә цәыргақәҵа иаҭааит, ирбеит иара убас аҭыԥ ԥшӡарақәа. Абас иҟан сабшала иахьазы. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа, дара уажәнатә ишәыдыргалаша атемақәа ирышьҭалахьеит. Сара Нала Чхьынџьериаԥҳа бзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.